Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kitab Manaqib Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Athos disebutkan, bahwa beliau adalah seorang waliullah yang berjasa dalam peradaban Islam di Indonesia. Nasab beliau tersambung kepada baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Athos lahir di desa Haurah Hadramaut Yaman, pada hari Selasa 20 Jumadil Awal 1265 Hijriah. Sejak kecil beliau mendapatkan pendidikan rohani dari ayahnya. Beliau mempelajari Al-Quran dari mualim Syekh Umar bin Faraj bin Sabah. Pada usia 17 tahun beliau sudah hafal Quran. Di antara guru-guru beliau, salah satunya adalah Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Athos. Selain itu Al-Habib Soleh bin Abdullah Al-Athos, penduduk Wadi Ahmad, Hadramaut, dan masih banyak lagi ulama-ulama besar yang menjadi guru beliau. Awal kedatangannya ke Jawa, Habib Abdullah bin Muhsin memilih Pekalongan sebagai kota tempat kediamannya. Guru beliau Habib Ahmad bin Muhammad Al-Athos banyak memberi perhatian kepadanya. Pemerintah Belanda memenjarakan beliau dengan alasan tidak jelas, difitnah. Selama di penjara, kemuliaannya makin nampak dan mengundang banyak pengunjung untuk bersilaturahim. Kedatangan banyak orang ini pun mengherankan pimpinan penjara dan penjaganya. Bahkan mereka pun ikut mendapatkan keberkahan dan manfaat dari kebesaran beliau. Pada suatu malam, pintu penjara tiba-tiba terbuka dan beliau kedatangan tamu istimewa yaitu kakek beliau Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Athos, Sohibul Ratib. Saat kejadian itu, kakek beliau berkata, "Jika engkau ingin keluar penjara, keluarlah sekarang. Tapi jika engkau bersabar, maka bersabarlah." Dan ternyata beliau memilih bersabar dalam penjara. Pada malam itu juga, beliau telah didatangi Al-Faqih Muqaddam dan Syekh Abdul Qadir Jailani. Pada kesempatan itu Al-Faqih Muqaddam memberikan sebuah kopiah Alfiyah kepada beliau, dan Syekh Abdul Qadir Jailani memberikan surbannya kepada beliau. Ternyata di pagi harinya kopiah tersebut masih tetap berada di kepala Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Athos. Padahal beliau bertemu dengan Al-Faqih Al-Muqaddam hanya dalam mimpi. Diceritakan, ada kekeramatan yang lain terjadi pula ketika beliau tengah makan di pinggiran empang. Kebetulan kala itu datang seorang penduduk Bogor berkata kepada beliau, "Habib, kalau Anda benar-benar seorang Habib keramat, tunjukkanlah kepada saya kekeramatannya." Kebetulan Habib Abdullah bin Muhsin Al-Athos sedang makan seekor ikan yang tinggal separuh lagi. Maka Habib Abdullah pun berkata, "Ya sama anjul ilaman tabis, wahai ikan kalau benar-benar cinta kepadaku tunjukkanlah." Maka atas izin Allah, seketika itu ikan yang tinggal sebelah lagi meloncat ke empang. Konon ikan tersebut sampai sekarang dikabarkan masih hidup. Habib Abdullah bin Al-Athos semasa hidupnya selalu membaca solawat Nabi sebanyak 1000 kali dengan kitab solawat yang dikenal yaitu Dalail Khairat, artinya kebaikan yang diperintahkan oleh Allah. Selasa tanggal 29 Zulhijjah 1351 Hijriah, di awal waktu zuhur, beliau dipanggil ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak terhitung jumlah manusia yang ikut mensalatkan jenazah beliau yang dimakamkan di bagian barat Masjid An-Nur Empang Bogor. Habib Abdullah bin Muhsin Al-Athos, wafat hari Selasa 29 Zulhijjah 1351 Hijriah. Demikianlah beberapa karomah beliau. Nantikan kisah wali Allah berikutnya di channel Heri Herdian YouTube channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.